wabarakatuh. Burmese and English Language School for Rohingya YouTube channel ottún aijja añára beggúnottún yar age already uggwá lesson añára unit 1 or zibáre niki language hoó de, ibá añára onarár muúntu already upload gorí félaiyi. Ehón añára unit 2 ar dase part 1 or dase onaráre lesson ibá añára dase deháiyum, onará cúndor gorí saiba ar buzí faribán, ar video re dusra ek báindor hañsé share goríban, hás gorí noiya kitab de yián lai buli onará Play Store or video uggwá saiyo, yar fore part 2, 3 no só, 1 saiyo, zetará niki 2, 3 no só, un sai felon onará, buijjó né ze? Tóile añára cúru gorí. Eçé añí dahá no dahá añí kitab nelai di sá foror, añáttu kitab inor mazé agottú nizottú lela gorá foror, lela gorí bade onarár muúntu dase ki gorí de, házir gorí di ze, buijjó né ze? Kiyólla iín noiya kitab de yián lai re. Toi eçé kitab hossó bidi tolla, añáttu PDF asíl ekká haçi giyé PDF, añáttu PDF lowa foribó, buijjó né ze? Toi añára eçé ottú diyé dé 2A diyé, 2A r mani óilde añára hoijjón de, mani unit 2 area, buijjó né? Tarfore añára lamattún aiyér dase eçé hodún question diyé, son. Do you love reading? Do you love reading? Yáni tuñí forare ki goró né, fosón goró né, endilla hoiyé no ze. Number 2 mazé hoódde, number 2 mazé hoódde, is reading one of your hobbies? Mani ziyán ekkán ar fora leká asé, yían ekkán tuáñr wata no, buijjó né ze? Tarfore number 3 mazé hoódde, name an English story you have to read. Mani tuñí Bormar mazé yá toba hoinno, yar age dase English foijjá de, uggwá history foijjá de, íbar ekkán nam do, endilla hoiyé. Number 4 mazé hoódde amotto, name a memorable history you have to read. Tuñí zeén niki Bormar mazé history ókkol foijjíla, Burmese or uggwá history foijjíla, íntun uggwá nam ore dase do, read the passage mani paragraph ore buzá diri ze, buijjó né ze? Tarfore hoódde, the English word, ente cúru gorédde number 1 ottú lóti, the English word, English or word íba bóle literature, English or word honnúa bóle ze literature hoóde íba comes mani aiyé, mani ze from the Latin word. Latin hoóde íba uggwá language, íba yar age language asíl na, ere di diyé, buijjó né ze? Ekka gorí añí note goijjí, Latin hoóde íba asé, untú asíl hísabe, ar uggwá Latin language asíl, íbattún asíl de no ze word íba, toi híbare íba asíl de hondilla hísabe literature, mane which means zibár mani niki bóle writing, zibár mani bóle ki ze leká. Thus we may assume, añára keéngori hísabe loi fari, yáni that there was no literature, eçé honó, eçé ki no asíl, honó literature no asíl, hottú no asíl de hoité gele people could write, manúic ókkole zetó mazé niki ki goijjíl, yáni leikkíl, etó mazé honó literature no asíl. However, zeén ók, we cannot say, añára no hoiyúm, that one or every, sorry, every and any piece of writing, ze honó yátoba lekáre añára ki no hoiyúm bóle, literature no hoiyúm hísabe. Ze fottí ekkán lekáre añára yáni literature hoóde yían no hoiyúm. Kiyólla hoité gele for instance, yáni for instance mani yían to Obama buzái diye, buijjó né ze? No one would call, honó zone ki goijjum hísabe no raikkím yátoba no hoiyúm. No one would call, mani no one would call mani honikka no hoitó. Tene ze endilla hoiyére, no one would call, honikka no hoitó, a recipe for coconut rice. Yáni recipe mani yían tuna, zeén niki randá bara asé, yíanore estemal goré Rohingya hotár mazé, for coconut rice mani ar dase bini bátore estemal goré, buijjó né ze? Neither could one call the direction on a bottle of medicine a literature. Honikka aró no zane, yáni zeén niki direction dahái diye ze, mane hoçé dahái diye ze, on a bottle of the medicine literature. Medicine or mazé zeén niki ar dase añára híndilla dabar botol ókkol kini, yáni cícir ókkol kini, héçe dase honó harat mazé dahái diye ze yían honikka ki no zainto, mane literature hoóde yían dahái diye ze honikka no zainto. Endilla hoiyé dase yíantun, yíanore dase buzaiye hás gorí. Añára yíantu lamar paragraph or mazé tóile aiyí. To put it simply, yíanore ebba asanor sáte ar dibolla buli, for a piece of writing, yían ekkán lekár ar tukura hoilé hoó, lekár uggwá sábba hoilé hoó, yíanore dibolla buli to be recognized as a literature hísabe, yíanore ki hísabe dibolla héndilla hoilé literature hísabe ar dibolla. To put it simply hoiyé de dibo, hísabe to put yíanore ebba asanor sáte dibolla, yáni ze ki hoilé hoó, for a piece of writing, ek tukura yáni lekáre to be recognized, mane as a literature, yíanore ki hoi dibolla, yáni literature hoiyére dibolla. Yíanore ki gorí, sai sai gorí dase literature hoiyére dase dibolla. It must have, yíanottún táka foribó, a lasting, yáni ki táka foribó, ebbere furanti táka foribó, hondilla hoité gele effects on the reader. Ze niki foroiya asé, ítattún ekkán ki fa foribó hísabe, mane accú taromu, ítattú ekkán, yáni forodde yían ola buli ítattú ekkán, mane accú taromu faribó, ze niki fonna foror manúic uggwá íba dase ekkán mumikká dere ítattú ekkán jinis fa foribó, endilla hoiyé diri ziya. In such a way that the reader would want. Te ehón to horisá de endilla ekkán torika ya. Horisá de endilla, sáñse endilla ekkán torika ya. Hondilla hoite gele the reader ze niki foroiya asé. Mane would want, tattú mone hoibo to read, foribálla, on and on. Barbar barbar hoile ho, egaza egaza hoile ho, Rohingya hotár mazé. Amar to eçé egaza egaza hoi ekkán diya háliya. Again and again to. Barbar barbar foribálla mone hoibo né horisá diya, buijjó né ze? A writer, ekzon lekóiya bole, of a piece of literature. Yani a piece of literature may be compared. Ete literature zibá niki asé, zibá niki lekóiya asé. Hísabe hon lekíya, sare sare ókkol diri, zibá niki kitab lekóiya ókkol ítara, zibá niki literature híbare asé ki gorí fare, yani compare gorí fare, yani mafi fare. Mane to a painter. Yián to amar to painter hoide yián to ki hoide hoite gele zibá niki añára hoide fojji sui gorí, fojji tuli hoile ho, mane ziya, fojji tuli ar amar to añkoi yó beci estemal gorí, rong lagai ar beci estemal gorí ze. A painter choose, a painter zibá niki rong lagai ókkole bole basibo, mane ze, and use, estemal goribo bole colors, rong ókkol carefully, huciyar gori, to get, faibálla bole a beautifully painting, mane ekkán cúndoijja gori añkibálla, ekkán cúndor gori tara zate jinis ókkolore tulibálla, ítara namolla eri motamuti, ítara rongore ar color ókkolore beci cúndor gori dase basibo. Hé hísabe yián to aró horisá de a writer of the, uggwá writer ottún hoiye de again and again to bade, uggwá lekóiya ki basibo de híndilla hoile, zibá niki literature hoi uggwá word asé, e word híbare dase ki goribo? Compare goribo, mafibo hoile de. To a, ze niki hon basibo, to a ki bole hísabe? Painter, ze niki rong lagaiya ókkol asé, itiya. Buijjó né ze? A painter choose, a painter ite bole basibo, and use, aró estemal goribo, mane ze colors ókkol, rong ókkol estemal goribo, carefully, huciyar gori, mane rong ókkol estemal goribo. To get, faibálla buli, a beautifully painting, mane ki cúndor gori ítar gaite añki tuli far fán gori hoide no ziya. Similarly, a writer of a piece of literature and choose and the use and his word and carefully to turn out a piece of writing. Yián to horisá de, zibá niki añára similarly hoi estemal goijjí, ibár mane ek dhoilla, endilla, mane endilla mikkiya, similarly dhoilla horisá de. A writer, ekzon bole lekóiya, of a piece of, yani ek hissa hoile ho, ek tukura hoile ho, literature lekibálla. Choose, tara ki gore bole, basi, and use, aró estemal gori, his word, ítar word ókkolore, carefully, huciyar sáte. Yián to amar to de to turn out, mane, iye gore yián tún, hondilla mane tuliba, hoite gele onora, ibár mane tuliba de, ze hono ekkán zagat maze join óibolla. Híndilla yiáno join óibolla motamuti. Hítara zin niki painting gorer, ítara dase ar zin niki painting gorer, ar ful tuler, yá toba rong lagar, héçe dase join óibolla, híndilla hoi onora mane tuliban, buijjó né ze? Tarfore a piece of writing, a piece of writing that will make his reader. Ziyán niki tuñí ziyán niki ek tukura hoile, ek tukura hoile ho, ek hissa hoile ho, ziyán niki leká hoiye yían bole, that will be yían bole banaye horisá diya. His, ítare, mane reader ki bana bole, yani foroiya bana. Mane ki foroiya bana hísabe, hísabe, sona hísabe. Wish to read and on and on and even again and again. Ítare barbar barbar foroiya, otto ene lagatar, mane on and on mane lagatar tuli hoi pariban, mane and even again and again. Barbar barbar ítare foroiya, ar dase kengora tare bana, endilla hoiyóre dase iyóntun estemal goijje. Tarfore iyóntun tolottún ar ekkán diya. Tarfore another important point to note is that an every enlightened nation has the literature of the its own. Iyóntun horisá de another important ar ekkán zoruri dase point to note, iyónore ki goron sa, ot gori rakon sa, mane ze that one ore horisá de every enlightened nation, nation hoile iyóntun dec hoile hone, buijjó né ze, zendilla niki héndilla Turkey ar Pakistan, Europe, héndilla zedún niki country ókkol asé, third country hoile ho, héndilla añára ehón mesal, for example, Bangladecot asé, ín hoile ho. It has, yíanottún bole, it has hoile ho, yatoba nation has, dec ínottún bole táke hoi, dec ínottún gore ze táke, mane literature, literature hoile táke, mane, ei hísabe of its own, yían íba nizore nize táke de hísabe, dec yían nizore nize ki gore de, endilla óile añára buzi faijjí de, decottún ki táke de, literature hoó de ín decottún táke de. Mesal, añára iyóntun nation has ot no diyóre zodi añára iyón mare zodi noun or zagat mare zodi pronoun ore estemal gorí sai de óile it has, it has, añí foila hoó endilla uggwá estemal goijjí. It has, yíanottún asé, literature hoiyóre asé, of its own, yían nizore nizottú asé. Zendilla niki Bormar maze Borma uggwá ki asé, language asé. Héndilla Bangladecor maze uggwá Bangla language asé. Íbar adde literature. Ótte ene ze, tarfore amottú hoó de literature as a field. Literature hoó de íba ekkán asé, zaga hoile hoó, yani field hoile hoó, mane of study. Ki gore de yían hoile bole, study gore de is made up of three subject. Yíanore banai giyé, híbare dola gorá giyé otóba púbon gorá giyé three subject, tinnúa subject loiyóre. Hé hísafe tinnúa subject loiyóre ziín niki literature, ziín niki field asé, yiánoré study gorá foré. Hondilla, hondilla, hoitó gile, añára saidé gile uggúa prose. Prose hoóde segafiye. Añárar hotár mazé prose hoilé ki de segafiyeré estemal gorí. Buijjó né ze? Yárfore asé poetry and drama. Poetry hoóde añárar hotár mazé hoóbar uddúa gile kobiya, yáni cehér hoilé hoón. Poetry, kobiya hoilé hoón, cehér hoilé hoón, and drama. Drama hoilé ziín niki nathok ókkol goré, iínoré drama buli hoó. Ziín niki añára foila cúrur mazé uggúa hoijjé asé ba añárar hotár mazé aññí eçé lekí di, kobiya, segafiye, drama hoóde ki ze, ziín niki nathok goré héndilla, ói fán gorí gorí goré héndilla, feeling telling or mazé hodin goríya. Ei iínoré hoóde drama. Hé hísafe añárattún zibá niki literature hoóde íbar field or zodi añárattún study gorá foruk, héndilla kúlamela zaga hoilé hoó, añárar hotár mazé field no hoó, héndilla hoilé kúlamela zagat mazé añárattú ki gorá foré, study gorá foré. Íbaré bana giyé, tinnúa subject di bana giyé. Ki ki di bana giyé? Uggúa óilde añárar hotár mazé ar segafiye. Segafiye hoóde ín ki hotá motto? Segafiye hoóde uínoré ze hotáre niki ar hodin asan asan hotá loi, simple hotá hodin loi asé lekíyore ar manúic ókkole ar oinno zone buzái fare fán gorí héndilla hodin lekí de, uínoré hoóde segafiye. Ar kobiya. Kobiya hoóde un ki jinis? Kobiya hoóde ín en hodin jinis ze hodin sóñço sóñço hodin word or zoriya dhoóñr dhoóñr hotá ókkolore ar buzái fare, uínoré kobiya buli hoi buzá. Ar drama hoóde íba uba, zibá niki índilla zendilla niki Europe ot ziín goijjé héndilla third country ar zedún niki héndilla country ókkol asé, eçé ziín goijjé héndilla añára yó gorí fán gorí de hodin hama hínin. Gura tákite zeén niki añára kálai ar bárani tarani hín hodin añára ki gorí de? Drama gorí de. Acá gorí video buzí faijjón. Kessú zodi no buzón zodi gile hás gorí comment or mazé lekíban. Ar ín kitab ó noiya, ar buzái yó noiya óiye zuwa. Buijjó né ze? Kitab hín añálla yó noiya, onolla yó noiya, no ze? Noiya kitab neilé zabar, onolla de añálla duniyalla noiya. Tóile don't forget to subscribe my channel. Toi mumkin asé onora video ókkol hás gorí faibolla buli subscribe gorí. Next video mazé onoralloi dehá goijjum. See you next time.